Den Guy Arendt huet gesot, huet rappeléiert, a mat Recht, wéi wichteg d'Finanzplaz ass fir eisen Aarbechtsmaart a wéi wichteg datt se ass fir eis ëffentlech Finanzen. A grad dowéinst si mir als adr mat dësem Projet Ganz, ganz onzefridden. De Laurent Mosar huet ganz vill Froe gestallt. E war e bëssche wéi den Duracell-Männche, wann en nach gutt gelueden ass. Kolleeg Mosar, ech hu vill vun deene Froen net notéiert kritt. Et war einfach ze schnell. Ech wier frou, wa mir och kéinten déi Lëscht kréien, déi dem Här Minister virdru virgeluecht ginn ass, well och mir wëllen natierlech kontrolléieren, ob déi richteg Äntwerten op déi ganz pertinent Froen do kommen. Fakt ass, jo. President, ech si leider net hei, deen, et ass um President ze decidéieren, datt déi Froen ausgedeelt ginn. Et ass keng Décisioun vum Deputéierte selwer. Also, ech wëll Iech just soen, Här Mosar, Dir hat mir se ginn, fir datt ech soll ëm Finanzminister ze ginn. In vorauseilendem Gehorsam hunn ech dem Finanzminister, mee wann Dir näischt do dogéint hutt, da kritt selbstverständlech Jiddwereen an der Chamber déi Froen. Ganz, ganz, ganz gär. Mä et ass wonnerbar, ech freeë mech dodrobber, déi Froe kënnen nozeliesen a virun allem ze kontrolléieren, ob de Minister och nëmmen tant soit peu och nëmmen op en Deel vun deenen Äntwert, op den, vun deene Froe wäert äntwerten. D'Bank Recovery and Resolution Direktiv hätt missten ëmgesat ginn hei zu Lëtzebuerg bis den 31. 12. 2014. Mir sinn also weder first nach fast movers, wéi hei gesot ginn ass, ganz am Contraire. Den 28. Mee dëst Joer krute mer eng Sommatioun, net mir alleng, och nach 10 aner Länner, krute mer eng Sommatioun vun Europa, well mer dat nach net ëmgesat haten. Mir kënnten elo soen, Mon Dieu, mir sinn dat gewinnt hei am Land, mir sinn oft e bësselche spéit un mam Ëmsetze vun Direktiven, och oft mat ganz onsënnegen Direktiven. Mee an dësem spezifesche Fall geet et ëm de Finanzsecteur. Et geet ëm de wichtegste Secteur hei am Land, wat Aarbechtsplazen a wat ëffentlech Gelder ugeet. An do fannen ech et perséinlech a meng Partei, d'ADR, absolut inakzeptabel, datt mer esou spéit mat esou engem wichtegen Text befaasst ginn, deen esou wichteg ass fir eis Finanzplaz. Den 22 Oktober huet d'Europäesch Kommissioun eis ugesicht, mat 5 aner Staaten, well mer nach net ëmgesat haten. Et ass wouer, entretemps gouf den 19 Oktober, dat heescht 3 Deeg virdrun, virun deem Usichen, krut d'Kommissioun dann dëse Projet hei presentéiert. An de Finanzminister seet eis och, en hätt ganz, ganz laang mat der ABBL diskutéiert iwwert d'Ëmsetzung, virun allem wat d'Garantie de dépôt ugeet, well do ass de Knackpunkt, mee et wier ee sech eeben net eens ginn. Ech muss soen, hei an der Chamber hu mer jo normalerweis d'Gewunnecht, Saachen, déi fir d'Finanzplaz wichteg sinn, an Accord mat där Finanzplaz a ganz oft och an enger méi oder wéiniger grousser Unanimitéit hei an der Chamber duerchzesetzen. Mir hunn net d'Gewunnecht, hei Saache géint d'Finanzplaz a géint d'Interessevertriedung vun der Finanzplaz duerchzesetzen. D'Chambre de Commerce, war eise Finanzminister do eng Kéier implizéiert, huet sech och étonnéiert gewisen, erstaunt, datt hei net eng Ëmsetzung gemaach gëtt vun der Direktiv, wéi mer u sech ofgemaach hunn, dat ëmmer ze maachen, nämlech a minima, mee doriwwer erauszegoen. Dat ass net anodin, dat ass net iergendeng Klengegkeet. Hei schwätze mer vun eisem wichtegste Wirtschaftszweig hei am Land. A mir schwätze vu Méiausgaben an Honnerte vu Milliounen Héicht. De Paperjam, d'Zeitung vun der Finanzplaz, déi eise Premier esou gären huet, huet getitelt Potentiellement préjudiciable pour la place. Bon, si huet dankenswäerterweis nach e Fragezeichen hannendru gemaach. Ech géif en Ausrufungszeichen hannendru maachen. De Kolleg Fränz Fayot huet gesot, trotz e puer Imperfektioune solle mer deen Text hei stëmmen. Neen, hei ass net eng Imperfektioun, hei ass e wesentleche Punkt, wou mer iwwert d'Direktiv erausginn a wou mer eiser Finanzplaz eng onerträglech Bürd operleeën. Ob mir 0,8 oder 1,6 Prozent vun den Depote froe vun de Banken, fir dee Fong Ze speisen ass net anodin, dat ass terribel vill Geld. A mir schwätzen hei an anere Kontexter. vun engem Taux d'affichage, wat d'Steieren ugeet. Mir wëlle Leit unzéien, mir maachen Nation Branding. An hei hu mer en Effet d'affichage contraire. Hei soe mer zu Banken, Ma wann Dir Iech bei eis hei zu Lëtzebuerg néierloosst, bezuelt Dir duebel esou vill an an e Fong, fir d'Avoiren ze garantéieren. Jo, ech verstinn, och mir wëllen d'Konsumente schützen, selbstverständlech. Mee am Kontext vun enger internationaler Konkurrenz kënne mer dach net eise Lëtzebuerger Banke soen, Ma Dir bezuelt duebel esou vill an, wéi an anere Länner. An dat d'autant plus, an ech mengen, do musse mer eis ëmmer bewosst sinn a bewosst bleiwen, datt d'Décisiounen, ob eng Bank iwwerhaapt op Lëtzebuerg kënnt an hei eng Filial opmécht, net zu Lëtzebuerg läit. Déi Décisiounen, an dat weess de Minister besser wéi ech selwer, gi geholl zu Peking, Rio, Tokio, ech weess net wou, Paräis, Berlin, net hei am Land. An déi Mammenhaiser, Ma do gëtt déi Fro dach opgeworf, Firwat gi mir nach op Lëtzebuerg Depote sichen, wa mer do duebel esou vill mussen abezuelen, fir déi Depoten ze garantéieren? Et gëtt jo do dann awer net méi onbedéngt déi Ursaach. Da muss een de Lien maachen, an och dat ass ganz wichteg, mat deem Gesetzesprojet, deen duerno kënnt, iwwert d'Mutualisatioun vun deenen Depoten. Mee ech kommen nach doriwwer zréck. D'Chambre de Commerce huet dat opgeworf, mee net si alleng. Och de Conseil d'État huet dat opgeworf. E sot zwar, e géif sech dann abstenéiere fir Imprécisiounen ze rektifizéieren, mee e géif awer relevéieren, Il invite les auteurs à examiner les recommandations formulées par la Chambre de Commerce, well mer do mat deem Coussin supplémentaire bien au-delà de la nouvelle cible imposée par la directive géife goen. Also wann d'ABBL mer seet, komm mir maachen dat net, an d'Chambre de Commerce seet mer, komm mir maachen dat net, an de Conseil d'État seet mer, ass dat wierklech eng gutt Iddi? Ma da géif ech mer dach d'Fro stellen, Ass dat wierklech eng gutt Iddi? Wëllen hei wierklech 32 Deputéierte, just well se hei d'Majoritéit duerstellen, eppes duerchbaatschen, wat fir eis Finanzplaz schlecht ass? Et ass schlecht, et ass préjudiciable, et ass fir d'Zukunft net gutt. Hätte mer dat do net kënnen sereinement diskutéieren? Mir haten esou vill Zäit, fir dat doten ze maachen, anstatt datt mer hei an engem Débat public mussen dorobber zréckkommen. Dat doten ass wierklech fir eis Finanzplaz en extrem préjudiciabelen Text. An da komme mer zréck dann op den Text, deen dann duerno kënnt, wou de Kolleg Guy Arendt dann säi leschte Rapport hei an der Chamber mécht iwwer déi Mutualisatioun. An do ass ganz kloer, datt de Fonds de résolution luxembourgeois est chargé de transférer les contributions, dat heescht, e kritt se zwar, mee e gëtt se virun, au Fonds de résolution unique, dat heescht den europäesche Fong, en conformité avec l'accord concernant le transfert et la mutualisation des contributions au Fonds de résolution unique, signé à Bruxelles le 21. Mee 2014. Dat heescht, wann Dir elo, d'Majoritéit heibannen, deen heiten Text stëmmt, heescht dat ipso facto, datt mer zweemol méi an dee Fonds de résolution unique abezuelen, wéi dat, wat mer missten, well mer d'Direktiv zweemol iwwererfëllen. Firwat bleiwen déi Suen net an engem nationalen Instrument, wann ee se da schonn aféiert, wann ee scho seet, ma mir als Plaz wëlle besser si wéi aner Plaze par rapport zum Konsument, ma mir verduebelen déi Contributioun, dann hätt ee mindestens misste sécherstellen, datt déi Contributioun hei am Land bleift an net an en europäesche Mutuellefong geet, dee mä ka gebraucht gi fir aner Ursaachen. Et war ganz einfach net néideg, dat doen. An ech maache wierklech en Appell, datt mer deen doten Artikel eraushuelen aus dësem Text, datt mer dat, datt mer d'Direktiv erfëllen, mee net iwwererfëllen. Iwwerleet Iech, wat Der hei maacht. Dir stellt eis Finanzplaz wierkelech hei virun e ganz, ganz grave Problem, fir eng Ursaach, fir eng Ursaach, déi et finalement net gëtt. Ech soen Iech Merci.